Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó añár adoror mozlúm bái ar bóinain, onorá bála asó né? Onorá bála tákibollá hámicá dilottún dua gorí. Ziyán dehóra, ibá eggúa mastor online fonná forá de, ibár nam óiye de Ahmodullah. Onorá báiyain gom gorí soó e fotógan. E bái ibá óiye de Fukkulor, yáni Golongi hárir, ibá ehón bottomane Kutufalong Lambacíya kemor mazé táke. Yar 3-4 bosór age Indiya Háidarabador mazé tákito. Toi añáttu ekkán duan accíl, duanottú kissú thiañ udár goríyoré, mani ricác-ucác gorá ditam mobáilor mazé, baki thiañgún diyum hoói noó de. Tóile aziya íbar rekódho asé, yar age 1.5 bosór age ekkán rekód dil de, rekódtán onorá fúni soó. Ki hoiyé de rekódor mazé onorá fúno. Añí bodda yíanttú enná gorí hostor mazé foijjílam de, buijjó né? Toi yíanolla, noóile bodda eçé houwa thiañ, toi añí Baharhal, onorá báiyaindóre hoónor ekkán moksód óiye de, aziya thiañ ún noó de de yó Allaye añáre solaiyé yó, sámne yó solaibó. Walekin yar age yó kissú Malaysiar báiyain ókkole endilla advance thiañ loiyóre, mani, ar nombor gua bolok gorí di félaiyé. Eé hoói hoói kissú báiyainde bídiyo banaibólla hoóil, fír bí uggúa elómdar manúic eén hoóiyoré, elómdar fua eén hoóiyoré bídiyo ná banái. Lékin aziya añáttu yían mojburi loiyóre bana foredde, o hotálla hoóiyoré aññí e hotágan onorár muúntu céar gorídde. Aziya uggúa hotá aññí de yían bordac gorí farir. Háliya zaiyóre ar uggúa maincóre endilla dúka no de fán, ar uggúa maincóre endilla bóñtabazi no goré fán, onorá e fotógan, e fuawáre onorá sinílo. Eibár nam óiye de Mastor Ahmodullah, nam diyé kúb cúndoijja hotá, elómdar fua, kintu ziín ham gorér, ziín has goijjé yían kintu bála no goré. Wada hélaf goré de íbaré ki hoó de yían onorá comment boxot zanai di faribá. Ar aññí hoóidde hotá iín ki gom hoóir ki hóraf hoóir? Ar ibá mastor ókkolor namor mazé kolonko. Kiyólla yían hoilé, aziya onorá báfi soó, 1.5 bosór age hondilla rekód diyé, añáttu fura furuf asé, e fotógan onorá soón, e fotór mazé zibá asé, ibá ehón bottoman Kutufalong Lambacíyar mazé táke. Aññí yían aros goijjóm de ziín hókkor uore awaz tulé, zuún hókkor báiyain asó, insáf gorédde Bangladecór kemor mazé báiyain asón, mehérbani gorí zuún hók, bateloré batel, hókkoré hók hoó de báiyain zuún Bangladec kempor mazé asón, onoráre aññí ekkán hát zor gorí rikuwes gorí de, onorá zodi faillé ziyóntu faro yíantu dóriyoré mehérbani gorí añár thiañgún onorá usól gorí diba buli ummid gorír. Ar thiañ usól goríbar baade e maccáfuare onorá dóriyoré endilla warning diba de honókiyalloi dúka no dibó de yían. Becá-becí manúic ókkolóttun onlainor mazé fonná foraiyum hoói thiañ loi baade bolok gorí diyé de bicí manúic asé. E hotálla añár adoror mozlúm báiyain, e bídiyo zará soór, onoráttu ekkán aññí modot yían apil yían gorí de, onorá bídiyo eén céar goró, eén céar goró, Bangladec Kutufalongor mazé ziín hókkor uor, hókkor insáf goré de báiyain asé, ítarar hañsé foóñse fán, onorá Allar waste onorá bídiyo céar goríba. Acá gorí añár báiyain aññí ki hoitó saidde onorá buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.